Merhaba arkadaşlar, 2020 online TAL kursus Nederlands, Hollandaca dil kursumuza hoş geldiniz. Hollandaca sözleri ve deyimleri öğrenmeye devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde 15. bölüm O harfiyle başlayan deyimleri ve atasözleri öğreniyoruz. Für deren Sprechworte gesagt ist mit der letter O. Lesdoelen, dersimizin amacı. Belirtili atasözlerini ve deyimleri en az iki defa yüksek sesle ve anlaşılır bir şekilde söyleyiniz. Herhaal deze spreekwoorden en gezegdes minimaal twee keer hardop en duidelijk. Oefening baart kunst. Deneyerek beceri öğrenilir. Ik kan geen hand voor ogen zien. Het is echt donker. Karanlıkta burnumun ucunu göremiyorum. Çok karanlık. Zij heeft mijn ogen geopend. Gözlerimi açtı. Ik wil graag onder vier ogen met haar spreken. Onunla baş başa konuşmayı tercih ediyorum. Kijk recht in mijn ogen en vertel de waarheid. Gözlerimin içine bak ve bana doğruyu söyle. Soms moet je met andere ogen kijken. Soms moet je met andere ogen kijken. Bazen başka bir gözle bakman gerekir. Hij kijkt zijn ogen uit. Er is zoveel te zien. Hij kijkt zijn ogen uit. Er is zoveel te zien. Bakmaya doyamıyor. Burayı ı yapalım. Görülecek o kadar çok şey var ki. Olie op het vuur gooien. Yangına körükle gitmek. Olie op het vuur gooien. We gaan een ommetje maken. Kısa bir yürüyüş, gezinti yapacağız. We gaan een ommetje maken. Dilek is een ommezien terug. Dilek 1-2 saniye içinde geri dönecek. Dilek is in een ommezien terug. Hij valt om van de honger. Açlıktan ayakta duracak hali yok. Onbekend maakt onbemind. Onbekend maakt onbemind. İnsan sevmediğini, bilmediğini sevmez ki, sevemez ki. Die het onderste uit de kan wil hebben, krijgt het lid op de neus. Die het onderste uit de kan wil hebben. Fazla açgözlülük zarar getirir. Ik ben hier helemaal onderste boven van. Bunun tamamıyla etkisi altındayım. Ik ben hier helemaal onderste boven van. Hij komt hier niet onderuit. Hij moet het doen. Bu işten kurtulamıyor. Mutlaka yapması gerek. Een ongeluk zit in een klein hoekje. Een ongeluk zit in een klein hoekje. Kaza geliyorum demez. Ongelukkig in het spel. Gelukkig in de liefde. Ongelukkig in het spel. Gelukkig in de liefde. Kumarda kaybeden, aşkta kazanır. Onkruid vergaat niet. Uit je patlıcanı kruid çalmaz. Als een tolk moet je altijd beschikbaar zijn, te pas en te onpas. Als een tolk moet je altijd beschikbaar zijn, te pas en te onpas. Çevirmen olarak her zaman göreve hazır olmalısın. Bij het ongeluk was hij ongedeerd. Hij is door het oog van de naald gekropen. Kazadan bir zarar görmedi, paçayı zor kurtardı. Bij het ongeluk was hij ongedeerd. Hij is door het oog van de naald gekropen. Mehmet heeft een oogje op haar. Mehmet'in onda gözü var. Mehmet heeft een oogje op haar. Het oog wil ook wat. Dus görünüş de önemli. Oog om oog, tand om tand. Göz göze, diş dişe. Uit het oog. Uit het hart. Gözden uzak,
gönülden uzak olur. Mein Tochter ist mein Augapfelchen. Kızım gözümün bebeğidir. Mein Tochter ist mein Augapfelchen. Ouders zijn weg, maar de buren houden een oog in het zeil. Ouders zijn weg, maar de buren houden een oogje in het zeil. Ebeveynler gitti ama komşular göz kulak oluyor. Men oogst wat men gezaaid heeft. Ne ekersen, onu biçersin. Zij is een al oor. Can kulağıyla dinliyor. Zij is een al oor. Een en al. Zij is één en al oor. Can kulağıyla dinliyor. Het gaat de ene oor in en het andere oor uit. Bir kulağından girer, diğer kulağından çıkar. İmant, een oor aannaaien. İmant, een oor aannaaien. Birini aldatmak, tufaya getirmek. Dat moet je goed in je oor knopen. Bunu kulağına küpe etmelisin. Hij lacht van oor tot oor. Ağzı kulaklarına varıncaya kadar gülüyor. Ost, west, thuis, west. Bülbülü altın kafese koymuşlar, illaki de vatan demiş. Ost, west, thuis, west. Ari is Ost in this dove. Ari duymazlıktan geliyor. Er zit niets anders op. Je moet doorgaan. Başka çaresi yok. Devam etmelisin. Opgeruimd staat netjes. Hij is weg. Dünya varmış. Oh, iyi ki de gitti. O yok artık. Ve buradaki anlam bir yeri düzenlemek değil, bilakis bir kişinin oradan gitmesidir. Yılmaz is opgeschept met haar. Bayan Yılmaz'ın başına kaldı. Aan de orde stellen, gündeme getirmek. Aan de orde van de dag zijn, sürekli gündem maddesi olmak. Hij is nog nat achter de oren, kulağının tozu daha alınmamış, çömez. Sara klets ons de oren van het hoofd. Sara kafamızı şişiriyor. Ik sta met mijn oren te klapperen. Kulaklarıma inanamıyorum. Şaşkınım. Ik sta met mijn oren te klapperen. De ouderdom komt met te gebreken. De ouderdom komt met te gebreken. İnsanın yaşlandıkça sağlığı bozuluyor. Zij kwam compleet overstuur thuis. Kafayı yemiş gibi, çılgınlar gibi eve geldi. Je moet het maar over je heen laten komen. Je moet het maar over je heen laten komen. Bir durumu karşı koymadan ve direnmeden kabullen. Dit gesprek blijft onder ons. Dit gesprek blijft echt onder ons. Bu konuşma aramızda kalsın, aramızda kalacak. Derlerse kalmaz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde O harfiyle başlayan atasözleri ve deyimleri çokça kullanılan özellikle öğrendik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sorularınızı, görüşlerinizi YouTube veya Facebook sayfamızda paylaşmanızı rica ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Saygılarımla Mehmet Uz. İnanmak başarmanın yarısıdır. Demedi demeyin.